Ég heiti semst Þóra Þórsdóttir og ég vinn á dagdeild blóð- og krabbameinslækninga á Landspítalanum, 11B. Og ég er teymistjóri í brjóstateyminu og ég þakka kærlega fyrir að fá að koma hingað og tala og ég skal reyna að vera mjög fljót, hlaupa yfir þetta. En mér langaði aðeins að segja ykkur frá sem sagt gildi eftirlits varðandi aukaverkanir af andhormónum. En þá er það kannski fyrst, hverjir standa að baki eftirlitinu? Við köllum þetta eftirlit brjóstakrabbameinsgreindra og það er starfsfólk af dagdeild blóð- og krabbameinslækninga 11B og þetta eru sérfræðingar í krabbameinslækningum og það er yfirlæknir 11B, hjúkrunardeildarstjóri 11B, teymistjóri brjóstateymis og svo hjúkrunarfræðingar með mikla þekkingu og margra ára reynslu í hjúkrun þessa hóps og margir fleiri eins og ritarar og aðrir. En markmið eftirlitsins er meðal annars að greina endurkomu sjúkdóms í brjóstinu sem var skorið, en það er líka að greina ný einkenni eða breytingar í hinu brjóstinu sem geta hugsanlega komið til, annaðhvort í aðgerðarbrjóstinu eða hinu brjóstinu. Að bregðast við aukaverkunum meðferða og aðstoða fræðsla vegna endurhæfingar sem við höfum nú talað svo mikið hérna í kvöld. Að tryggja aðgengi að stuðningi eftir greiningu og meðferð, fræðsla lífsstílsbreytingar og svo árlega rannsóknir hjá leitarstöð eða á Landspítala. Og það fer eftir sem sagt greiningu og meðferð hvort það er vísað hérna á leitarstöðina eða hvort það eru myndatökur niður á Landspítala. En hvað gerum við svo í eftirlitinu? Eftirlitið er sem sagt samvinna lækna og hjúkrunarfræðinga og er aðeins mismunandi eftir bara greiningu og meðferð. Eftirlitið byggir á viðtölum við lækna og eða hjúkrunarfræðinga og símtölum frá hjúkrunarfræðingum. Á fyrstu stigum, sem eru oftast á fyrsta árinu, eru viðtöl við lækna, stundum er það lengri tímabil. Það fer eftir greiningu sjúkdóms og meðferðar hve oft og hve mörg þau eru. Síðan taka við árleg símtöl hjúkrunarfræðinga. Í símtölunum erum við að reyna að meta líðan, við erum að meta einkenni, við erum að fræða allt mögulegt. Við sendum beiðnirnar í myndatökurnar eða aðra rannsóknir ef það á við. Ráðleggjum einstaklingu varðandi beiðniþéttnimælingar og vísum til mats hjá læknum ef við teljum þörf á því. Símtölin eru sem sagt árleg, alltaf 5. ári. En þá tekum við viðtal hjá lækni sem er þá annaðhvort útskrift úr eftirlitinu eða umræðan hvort það eigi að halda áfram meira en 5 ár á andhormónum ef einstaklingurinn er að taka andhormón. En rannsóknir hafa sýnt að þessar árlegu myndatökur og sjálfskoðun brjósta, það eru þeir þættir sem skipta mestu máli við að endurgreina krabbamein í brjóstum. Þess vegna leggjum við ríka áherslu á þessa þætti. En í þeim tilfellum þar sem að greinist hormónajákvæður sjúkdómur, það er náttúrulega ekki hjá öllum, er ráðleg meðferð með andhormónum. Og rannsóknir hafa sýnt að viðbótar andhormónameðferð til 5–10 ára getur minnkað líkur á endurkomu brjóstakrabbameina og að annað brjóstakrabbamein greinist og þar leiðandi auki lífslíkur. En andhormónameðferðin getur valdið aukaverkunum. Þær eru misjafnar eftir einstaklingum og lyfjum, en lyfin eru valin með tilliti til aldurs og undirliggjandi sjúkdóma. Við hjúkrunarfræðingarnir í eftirlitinu höfum verið að fylgja eftir þeim sem byrja á andhormónum með símtölum og oftast eru aukaverkanir ekki mjög miklar eða erfiðar, sumir finna ekki neitt. En það kemur fyrir að við þurfum að fylgja einstaklingunum eftir með nokkrum símtölum
vegna erfiðra aukaverkana. Og það á bæði við í upphafi meðferðar reyndar og líka þegar lengra líður frá. En aukaverkanir andhormóna geta verið misjafnar eftir lyfjum og þær eru mismiklar og sumir einstaklingar þeir virðast fá allar aukaverkanir á meðan aðrir upplifa aldrei neitt og eru algjörlega lausir við allar aukaverkanir. En eins og ég sagði áðan, val á lyfjunum fer eftir aldri, það fer eftir hvort að konan er búin að ganga í gegnum tíðahvörf eða ekki og undirliggjandi sjúkdómum. En aukaverkanir geta meðal annars verið hitakóf og svitakóf, eins og við erum búin að tala aðeins breytingar á blæðingum, skapsveiflur, þreyta, þurrkur í slímhúð, minnkuð kynhvöll, stoðkerfisverkir, aukin áhætta á beinþynningu, þyngdartap, þyngdaraukning og margt fleira. En eins og sést að þessum lista geta þessar aukaverkanir allar haft áhrif á lífsgæði og þarna kemur eftirlitið kannski inn sem ráðgefandi stuðningsaðili með símtölum og eftirfylgd í þeim tilfellum sem það þarf. En dæmi ráðleggingar sem við gætum verið að gefa svona í einföldustu tilfellum allavega gætu verið eitthvað á þá leið að ef að hita og svitakóf, það er hreyfing, enn og aftur hreyfing. Og í sumum tilfellum þurfum við kannski að vísa til sjúkraþjálfara vegna þess að það er kannski einhver hreyfiskerðing í gangi eða einstaklingurinn á erfitt með að vita hvað hann má gera, er eitthvað hræddur við að gera einhver ákveðnar hreyfingar og þá er kannski gott að fara til sjúkraþjálfara og fá nokkra tíma og læra réttu handbragðin í því. Svo getur verið einfaldar lausnir eins og til dæmis að ef að hitakostinn er mikið að koma á nóttunni að lækka herbergishitann, að hafa svolítið kalt inni hjá sér gæti hjálpað. Hætta að reykja er nú lækning við öllu held ég. Alltaf gott að hætta að reykja. En forðast líka bara eins og sterk krydd, eitthvað sem fær mann virkilega til að hitna og svitna. Og benda á slökun og jóga. Það er víst aldrei hægt að benda of ofta á slökun og jóga. Því að það eru einfaldar aðferðir sem gera ótrúlega mikið. Svo eru skapsveiflur sem sumir geta verið að upplifa. Að það er aftur og enn hreyfing. Ég veit ekki hvað við getum sagt það oft hérna í kvöld, hreyfing. Slökun aftur, gerir kraftaverk, getur gert það. En svo er bara líka viðtöl við sérfræðinga. Oft er þetta bara hreinlega spurning að fara til sálfræðings eða annarra sérfræðinga. Fræðsla og stuðningshópar eins og þeir eru til dæmis með hérna í miklu magni og í ljósinu og viðtöl hjá lækni til að útiloka kannski að það sé ykkur önnur lyf sem að valda þessu sem að þú ert að upplifa. Og það áreindar við allar aukaverkanir að það geta verið önnur lyf heldur en akkurat andhormónin sem að valda aukaverkunum þó að það sé voða mikið skrifa alltaf á þau. En það er eitthvað sem hægt að fara bara yfir og skoða. Og þreytan, hver hefur ekki upplifað þreytu í þessum hóp? Það er hreyfing enn og aftur og slökun. Fyrst á maður að hreyfa sig og svo maður að slaka, greinilega. það er galdurinn. En svo er bara líka þessi hugsun að spara orkuna í það sem manni finnst skemmtilegt. Að vera ekki að eyða orkun í að ryksuga eða allavega gerir ég ekki ráð fyrir ykkur finnst það skemmtilegt. Og svo er eitt sem við bendum líka ofta á ef fólk er mjög slæmt að þreytu, að það er þreytu dagbók. Að skrifa bara hreinlega niður, taka eina viku, skrifa niður hvenær er ég þreytust, hvenær er ég hressust. Þú gera bara dagbók og horfa svo eftir vikuna á dagbókina og já, ég er nú alltaf hressust hérna á milli 4 og 5 eða 4 og 6 eða eitthvað. Og þá er kannski spurningum að reyna að gera það sem manni finnst skemmtilegt, það sem að eykur lífsgæði hjá manni á milli 4 og 6 til þess að hafa nógu orku í það. Og svo er það vöðva og liðverkir og það er enn og aftur hreyfing. Stundum er hægt að setja inn ykkur verkjalyf til þess að hjálpa til eða önnur lyf eins og, ég veit ekki hvað heita öll þessi lyf en það er Nutrilek og Liðamín og þessi lyf að sum hafa gagnast sumum
En annars erum við ekki að mæla beint með náttúrulyfjum eða svona fæðubótaefnum eða svoleiðis. En ef að einstaklingur vill endilega taka eitthvað svoleiðis, þá er voða gott að ráðfæra sig við lækni eða hjúkrunarfræðing fyrst. Og þau mega alls ekki innihalda hormóna. Það þarf að passa það svolítið. Ég sé að Gunnhildur er að byrja að ókyrrast. Síðasta glæru. En svona til að gefa ykkur smá hugmyndum, dæmi úr símtölum, þetta nú bara einföld dæmi og ekki flókin dæmi, þau eru nú ofta aðeins flóknari en þetta. En við vorum að rifja upp hérna í eftirlitinu að það var til dæmis einstaklingur sem var með töluverða liðverki. Það voru aðalega liðverkir á morgnana eða sem sagt fyrri part dags og henni var ráðlagt að breyta bara hreinlega inntökutímanum og taka það bara fyrir kvöldmat eða sem sagt áður en hún fyrir að sofa og tók lyfin á kvöldi og það breytti því að henni leið betur yfir daginn. Stundum kemst maður upp með svona einfaldar lausnir og það er bara frábært, þá erum við voða ánægð. En svo er hitt dæmið að það var einstaklingur sem ég hringdi í sem var mjög slæma ógleði fyrstu dagana eða vikurnar að ég fékk ávísa fyrir hana velgjuvarnarlyfjum og henni leið miklu betur og hún gat haldið áfram svo leið þetta hjá. Þannig að þá komst hún yfir þessa vanlíðan sem var þarna í fyrstu skrefunum, þessa ógleði sem síðan bara er yfirleitt kannski aðeins fyrst en jafna sig yfirleitt. En flestir eru með eitthvað væg einkenni af þessum lyfjum og flestum gengur vel að taka töflunar. Núna hringi ég í mikið af þessum konum og mér finnst að vera meiri hlutin sem gengur vel, þó að maður heyri miklu frekar af hinum. En í þeim tilfellum sem eitthvað gengur ekki nógu vel, að þá getum við kannski komið inn sem ráðgefandi aðili og vonandi aðstoða einstaklinginn í því að auka lífsgæði sín. Þannig að það er bara eins og hefur verið sagt hérna í kvöld áður, endilega tala hlutina. Hringi í okkur, láta okkur vita og þá getum við kannski ráðlagt. Sko.